Unu tretu de vida. Genias chi andan, genias chi benint, passant is ominis e spacciant is cosas. Is bendoris aspettant s'atóbiu, sighendi is arrastus de passu lassaus, chi ne tempu ne morti in is séculus ant stacciau. È permesso? Si può? Adesso si Gei Cittu ti ponne su cai tontu. Cittu. Intrai, intrai. Tene su papà abetta abetta. Buongiorno, eh, scusi il disturbo, vorrei sapere se questa è l'abitazione del... Eh, ma no est su dottoreddu chi fiaus aspettendi? Eh, mi dispiace, guardi, magari ho scelto un momento poco opportuno, se disturbo... Ca no, ca no. Oh, no ti pongiast pensamentu, intra, intra, chini siat chi sias, setzi. A nai sa beridadi, nosu fiaus aspettendi su dottoreddu, at nau ca beniat custu mangianu, ancora no s'est biu, passientzia. Setzi·dì, setzi, ma paret s'istrantaxu. Po cadiras gei no si podeus chesciai. Grazie. Mi parit de no t'essi mai bistu in bidda. Si, si, so de innoi, ma non abito da queste parti. Apu cumprendiu. E chi est litzitu? E fillu 'e chini ses? Eh, sono dei De Martis, sono il figlio di Saverio De Martis. E de Maria Gatti? Si, si, de Maria Gatti. Biada sa mamma tua cun d'unu fillu aici bellu. E cumenti stas? Ah, non c'è male, grazie. Oi, Maria gei at essi biatzedda. Gei nd'at a tenni prexu mamma tua cun d'unu fillu aici bellu e cresciu. Setzi·dì, setzi, no parit s'istrantaxu. Grazie. Sono... Ita cosa? Mi scusi? No, dica. Va, va, fia narendu. Ita cosa de custas partis? Eh, dicevo, sono venuto per parlare con zio Sidoro, suo marito, se non è incomodato, ma casomai posso tornare in un altro momento puru. E te po fueddai sceti, gei nc'esti. E de ita? Eh, di cose d'altri tempi. Ah, palla, po cussu Sidoro gei bellu ancora. Ma ita novidadi custa? Ma perché novità? Novidadi? Giai chi unu giòvanu cumenti tui si ponit a chistionai cun unu bèciu e de cosas de is tempus passaus puru. Ma è che sto preparando la tesi e est unu studiu che sto facendo per laurearmi. E tui po ti laureai tenis abisòngiu de Sidoro Manis? Già, anche di lui, se c'è e soprattutto se ha voglia di parlare. Eh, po nc'est in domu gei nc'est. Est sempri sètziu de candu s'est amalaidau. Oh, ma allora sarà meglio che lasciarlo tranquillo, magari torno un altro momento. Oh, ca no, ca no, candu mai ti nd'as andai sendi appena intrau. Setzi·dì, setzi, innantis, fai su doveri tuu po cussu studiu chi depis fai cun Sidoru. Ma forse sarà meglio che ripassi, non. Poi ammenta tzia Maria Annica e setzi·dì, lassa lassa is cosas diaici. E gei mi naras ca ses fillu de Maria Gasti? Si, si. Ma ddu sciis ca deu ddoi apu bodditu spiga in su satu de aiaiu tuu? Omini bonu, de passientzia cussu aiaiu tuu, chi Deus ddu tengiat in gloria. Cumpodessi mi, seu preparendi unu buconeddu po Sidoru. Ah, si, si. Ma a proposito, come sta ziu Sidoro? Eh, beni beni no s'intendit. Ah, ma gei si dd'at scabulliu cust'orta puru. Cussu no est omini chi si chi s'arrendit a is mabis, no? Narat ca s'intendit cumenti unu piciocu. Ma narat. funt cosas po ominis sceti, no eh? No, assolutamente, è che niente, volevamo sapere qualcosa sul, sul periodo dell'occupazione delle terre, più o meno nel 50, quando zio Sidoro era il soprastante, il, il caposervo dei De Lunas. E cosa de diora meda, cosa lègias de arregordai. Ma ddu scisi ca propriu s'annu Sidoro iat cumentzau a fai su priori po sa festa 'e Santu Sidoro? Ah, balla! Sa festa 'e Santu Sidoro gei si dd'arregordat beni meda. A nai sa beridadi, sa Sidoru s'arregordat cussa e atras cosas meda puru, eh! Intzete cant'annus tenit? Ma non saprei, una settantina. Pari pari su chi at nau, no de prus. In bidda ti ddi ghetant sceti cincuanta. Ah, balla! Sa festa 'e Santu Sidoru, cussa gei si dd'arregordat beni meda, eh. Poita pròpiu s'annu e po bint'annus totus de sighida fiat stetiu issu su priori po sa festa 'e Santu Sidoru. Eh, fiat una prumissa fata a su santu, poita s'annu teniaus su pipiu malàdiu meda. O custas funt strollichentzias o. Ah, nara·mi chi licit. E it'est cussa cascitedda chi portas me is manus? Questo? È un registratore. Una de cussas matracas chi allogant totu su chi narant is atrus e ddu torrant a nai pari pari? Si, si, propriu una de cussas. E ingunis, tui nci ois stichiri totu su chi ti narat Sidoro Manis? Si, lui parlerà e io conservo qui dentro. Balla, chi ti 'onat codra cussu, gei ndi tenit de ita preni sa cascita, ehi, contus e contixeddus gei ndi tenit, arrallai. Cussu no ti lassat logu po arrallai atras cosas, castia. E tui ita ndi fais? Ma niente, deu lo riascolto, scrivo e ne faccio un importante documento che rimarrà nel tempo, anche dopo la morte. Apu cumprendiu. Ah, e cumenti acostumaus a fai nosu, candu allogaus figu sicada, pibadara, pabassa, là. Candu is matas no ndi bogant prus e ddas disigiaus, chi nd'at allogau ndi papat in dogna tempus, a no berus? Si, si, proprio così. Custu est su piciocu chi t'apu nau. Buongiorno, tziu Sidoro. Ma custu no est su datoreddu chi aspetaiaus. E no ti e no ti dd'apu nau. Est su fillu de Maria Cassi de Saverio De Martis. Come sta? Tziu Marco, iat a podi stai mellus. Setzi ti setzi. Est beniu poita ch'oit scì. Poita? Est beniu poita ch'oit scì de sa festa 'e Santu Sidoru de candu tui fiast priori. Beh, veramente deu volevo sciri puru de candu. Oit scì puru, Mari, de s'annu de s'ocupazioni. Ehi, ca gei dd'apu cumprendiu per dici. Studiau custu piciocu. Seu mancu tontu, no? Studiami custa musca, non dda bisi innoi? Dda bisi? Custa fait mesu, mi ndi studiai custa musca. Gei dd'apu cumprendiu su chi 'olit custu piciocu de dici. Mariannica! E te? Mariannica! Dici, no mica seu innoi. E chi oi se t'addessebi de abarrati tranquillu. Donna Bisoria, ma t'arratza 'e mere domi est essi. Bai bitindi unu tzicheddu muscau e cumbida su piciocu chi t'aspettat chi ndi calit su su mannau. Gei tenis arrexoni. Però tui no no t'inchietis diaici ca ti fait dannu e in custu ci pentzu deu. Abarrati assentu, eh? Ci ci pentzu deu. Ci pentzat issa. E aici tui ses su nabodi de Vissenti de Martis, su fillu de Saveru de Martis. Si, si. Fatu bellu tretu impari. Ma nara mi piciocu, ma berus est ca ses circhendi de cuncodrai sa festa de un'orta, custa de Santu Sidoru, sa festa prus bella e prus manna de is massajus sardus? Beh, non è proprio così, la verità è che io volevo sapere. Sapere? Sì, sapere. Ita nc'intrat sapere? Innoi non si tratta di sapere, si tratta de fai. Cumprendias? Fare, ecco. E narami piciocu, ita ita ddu poneis in sa prucessioni is tratoris? Ma. O de cussas matracas modernas? Veramente io. O de cussas accidentis chi ndi bessint de terra prima, eh? Ma no, io. I bois, piciocu, is carrus, ma nosu seus acorraus. Ma veramente io volevo sapere soltanto di quando voi eravate il soprastante dai Delunas, l'anno dell'occupazione delle terre. Ita nci apicigat custu, custa festa 'e Santu Sidore? Ita nci apicigat? Cussa non fut festa no. Ita ses abritiendu? Non nci apicigat nudda, cussa non fut festa. Non fut festa. Atru che festa fut. Una brulla. Una brulla lègia, là. Elias. Bufa, bufa, ca gei est cosa bona. Donna Bisoria, ma ita ses fadendu? Ghetandindi, prenisidda sa tassa chi intendat beni su sabori candu intendit ita ti narat su studianti. No, no, basta, per l'amor del cielo, non mi farà male. Ma poi non bevete con me, non, non mi fate compagnia. Eh, e non ci seus nosu me innoi. Eh, deu no ti bufu, e issu, e mellus chi s'acuntentit de su fragu sceti. Eccu, issa, donna Bisoria, si no circat no est asseliu. S'est perdiu custa musca chi chi mi parat ananti, là. E tui ses cumenti a Mascioccu, a candu nudda e a candu tropu. Abarrat dis interas citiu, po candu incarrerat a fueddai no dd'acabat prus. Là, dda bis cussa cascita? Cussa allogat totu su chi naras. E ddu torrat a scoviai puru. Beh, allora alla vostra salute. Bah. E ita ndi naras, Franciscu, eh? Veramente gustoso. Forse però adesso è meglio che vada. E magari torno un altro momento, quando zio Sidoro sarà meglio. No! No, abarra ti sètziu ca deu già mi intendu mellus, sceti su fragu de custu mistau mi torrat su sangu a nou, atru ndi 'olis. No, no, grazie, mi basta, no. Castia, custu no ti fait dannu. Custu est comente s'acua 'e mitza, comente s'acua chi babai portàt de su moventeddu in su satu a is giorronaderis de ajaju tuu. Oh, beneditu siat custu ajaju tuu, omini bonu, de ingegnu e de passientzia. Ma veramente a me hanno sempre raccontato che nonno di pazienza ne aveva assai poca. Tra l'altro la perdeva anche spesso. Bai ca no. Eh! Ma a tui no ti dd'ant contau mai su contu de Badogliu? No, no. Imoi ti nci apicigat Badogliu e tochit i nipoti de issu. Sì che mi interessa. Ah, e intzandus nci ddu sigheus in cussa cascitedda? Certo. Ah, prontu ses? Sì. Imoi ti dda contu. Eh, strollicheddu. Ajaju tuu teniat unu moventi. Ddi tzerriàt Badogliu. Ddi narànt Menelicchi. Prima Menelicchi, poi, gei ddu sciis, funt cambiaus is tempus e dopu dd'ant tzerriau Badogliu. Ah, Badogliu fiat unu moventi spetziali, là. Babai teniat po faina de carrigai Badogliu cun dus bandonis prenus di acua e nci ddus portai a chi fiant traballendi is giorronaderis de ajaju tuu. Su moventi candu arribàt in pitzu de s'atziada e ita fadiat? Atacàt a corruxiai là, ma a forti là! Ddu teniant fintzas a vida. E sa genti, ah? E sa genti naràt, là. Naràt, Sarà fata ci dda Badogliu. Oi puru ddu est lompiu. Ma a ajaju tuu no ddi praxiat custu curruxu lègiu. E s'inchietat e narat, ah, deu de custu moventi ndi fatzu petza 'e macellu. Mischinu. Oh, ma babai ddu stimàt tropu. E poi sciat ca Badogliu mancai fatu a moventi fiat intelligenti, una dì ita at fatu? Dd'aferrat a is origas e ddi narat, Ascutami beni Badogliu, no importit de corruxiai aici a forti, tanti curruxu 'e moventi no artziat a ceu. E da sa dì Badogliu no at corruxiau prus. E poita? Poita? Candu babai ddu biiat aberrendu is carrigas prontu a corruxiai, zac, dd'arropàt is murrus e citiu Badogliu. E no corruxiat prus, là. Però gei no corruxiat, ma ita fadiat, naradiddu tui. Giràt conca a sipiu, là, curri curri e troddia troddia. Eh certo quel Quel somaro era era molto più paziente di mio nonno, eh. Va va, immoi lassa stai moventis i acua e ghetai atru mustau su No, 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 assolutamente no. Grazie, no, no. Anche perché adesso. Etta, deu seu me innoi, eh. Volevo. Depis scriri. Sì. Est giustu chi chi aguantis sa conca lèbiu. Duncas, Sara ses prontu? Si si. Sa cascita? Sa cascita alluta. E iscriri, là. Si. Prontu ses? It'est chi 'osi tenit de Santu Sidoro? Poita deu ti potzu nai totu, totu, totu. Ma tui bia mai dd'as sa processioni, sa processioni de Santu Sidoro, dda bia mai? Si, ma forsis qualcosa, ma da piccolo non. Insaras apronta ti ca duncas Santu Sidoro est su patronu de totu is massajus sardos. Ma Santu Pasquali est su patronu de totu is pastoris e nosu non si ndi potet nudda. Scritu dd'as. Sa festa de Santu Sidore est sa festa prus bella e prus manna chi si potzat fai a unu patronu. Sa prus bella! Ma immoi non nc'est prus nudda, non nc'est prus sa festa, non nc'est prus bois, non nc'est prus carrus, spaciada sa festa. Ma no, non mi pare che sia così, io so che la fanno ancora questa festa ed è importante, certo non sarà come quella di una volta, ma. Custa ses mostichendi unu. Gei dd'apu gei dd'apu scipia sa brulla sa festa sa festa de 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 is tratoris de ma de machinarius modernus ma nci dd'ia bolli biri u tratori totu mudau cun is gudduradas e cun is campanas ma est sa moda. Sa moda. Zio Sidoro, io sono venuto perché volevo sapere qualcosa del periodo in cui voi eravate il soprastante del Delunas, l'anno dell'occupazione delle terre. Ita nci apicigat cussu contu? Non nci apicigat nudda. Cussa fut u'atra cosa, là. Trint'annus ddu apu fatu in Delunas, scritu. E fui giai srebidori mannu e fui giai priori, scritu dd'as. Seu scriendi. Ita fui narendu? E quando eravate il soprastante di Delunas, del periodo. Cincu gius, cincu gius tenia, là. Is prus bellus de totus de totu sa 'idda, nci pentzaiant a allichidì is animalis de conca a peis, limonis prantaus in sa punta de is corrus, sprighixeddu in fronti e strumpu afrochitau e froris, froris foras a contu, là, e dognunu cun is campaneddas Cun su sonu argentinu. Ah ma ddus cannosciant totus, di atesu là, is bois postus de Sidori Manis a onorai su Santu Sidoru. Di atesu si bidiant cuddas campaneddas drin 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 drin. E sa statua 'e su santu asuba 'e su carru tragau de is bois postus de Sidori Manis. Ma erano dei Delunas. Is Delunas? Ita nci apicigat is Delunas? Is animalis ddus castià deu, poita deu sceti ddu scidia fai. Deu circà su mellus, andà a circai in su Sarcidanu. Tengiu ddas, poita deu sceti, ah balla in bidda, nisciunus, nisciunus s'intendiat cumenti Sidori Manis, picioccu. Sì, lo dicono tutti che cercavate il meglio per i Delunas. Però, zio Sidoro, io volevo sapere di quando voi eravate il soprastante, ma nel periodo in cui si occupavano le terre che non venivano coltivate, Più o meno nel 50. Tu picioccu ses comente custa musca chi dogna tantu mi zungat e tui torras cun sa chistioni. Ses peus de custa musca. Ti dd'apu giai nau però deu picioccu ca cussa non fut festa. Beh, non fut festa cussa là, cussa fut una spetzie de de maladia chi beniat, si nd'andat, torrat. Cussa fut cosa. Cussa chistioni de is terras fut cosa de genti chi teniat papìgiu meda, là. Ma sa festa, sa festa si fadiat dogni annu e fut sa festa de totus, de meris, srebidoris, pipius, de totus, là, e po fintzas de is animalis ca s'agiudant a su traballu. Fut giustu chi is animalis puru essint gosau sa festa, a no berus? Poita is animalis puru. Marianica! Marianica! E chi 'olis? Bitindi coturadas. I coturadas? I coturadas? Donna Bisoria, i coturadas! Ma propriu immoi, ma bella importanza custa. E lu crasi! Portandeddas ca ddas 'ollu ammustai a su piciocu, toca, bai! E anda beni. Ma propriu immoi ti serbint i coturadas? Bai! Subitu! Bitindeddas! Donna Bisoria! Eh, eh. Marianica. Marianica. Marianica! E it'est chi tenis, omini santu? Chi est custa Marianica? Ma ite giai est chistionendi umpari fintzas a immoi? M'at mandau tui a ndi portai cuturadas. Omini santu, poita fais diaici? Là, ddas biis is cuturadas? A mancu ddas 'oliast amostai a su piciocu? Zio Sidoro, so deo, figliu di Demartis. So che avete fatto insieme l'ultima guerra mondiale. Si ricorda? Zio Sidoro, ca, là is cuturadas, ca. A mancu si ddas 'oliast amostai a su piciocu? Come vuoi dire, mi sei... Tanti festas eus fatu umpari. Issu puru, issu puru teniat giubbeddos, fut su Sarcidanu, là. A issu ddi praxiant prus is modicanus, ma papant tropu perdixi. Intendi? Custas, custas mi ddas iant lassadas is Delunas. Candu is tratoris ant mandau in pentzioni is bois e is carrus. Ah, deo però dogni annu ndi ddas bogu, ddas allucidu beni beni, là, tantas campaneddas. Poi ddas torru a allogai, ddas afortigu beni beni cun foglia a fabbrica, folla meda, abarrant nobas nobas, casta. Sì, sì, si sente l'odore di basilico. Sono veramente belle, eh? Ah, isco bellas! Eh, deo ddas allogu cumenti bellu prenda. Ah, ma dogni annu po Corpus Domini ndi ddas bogu e ddas spraxu ananti a sa fantana po candu passat sa prucessioni de su Santissimu. Là. E deu s'apu postu sa sua e su boi, de i bois donni annu. E guarda, ci pentzai chi ddus allichidì unu tiolu de corrus a sparruncas, sa cò fata a tricias, cumenti duas bellas piciocas. scisi, cun custas deu mi seu fatu sa bella, sa samassesa, là, custa, ma no cumenti imoi no, dd'apu cassada cun d'una castiada, bessendu cun d'unu giusu is prus bellus de totu sa Trexentu, là. Poi si ddu fadiant is candelobros, luxentis cumenti su sprigu, po ballai su merì a is imbarcus in pratza Cresia candu nd'apu pigau sa manu po baddai, guarda ca no m'at torrau crocoriga no. Eh, ma non sarà stato soltanto per i buoi e per le collane se avete conquistato la San Massesa, eh? Po cussu puru. Ah. Beh, ma insaras fuant atrus tempus. Insaras bastat una castiada, là, po biri e cumprendi. Imoi is atrus giovunus mancai biais e abracuddei tropu. Poita no sciei prus castiai, là. Si tui ddu scis chi ddu nau 'eu, oi su mundu est prus pagu mascu, là. Eccu sa beridadi, scritu dd'as? Beh, si. Allogau dd'as? Si, si. Totu cosa allogai custu, là. Eh, si, si, beh, capisco, Tessitori, certo alla vostra età è naturale sentire meno Meno. Ma ta totu ses imbustichendi. Eh no. Ma ta totu ses imbrichiendu, no, ca gei m'at cumprendiu su no mi trumbullit su logu, lassa stai, dognunu scit su suu, deu fia nai a is atrus giovunus ca seis arramoddaus e pupudus, mesu femias, là. Poita de repente si funt fatas mesu mascu. Spaciai tropu bruvura innanti de s'ora, in su momentu de ddu arribbai ddoi lompeis strecueddaus e scagareddaus. E contaus l'invidia, eh? Invidia? Si podit nai po s'edadi là, deu 'olia nai un'atra cosa, si tui candu as essi prus mannu chi as a bivi dd'as a cumprendi ca no est aici, deu 'olia nai ca s'amori andat bufau a stiddiu a stiddiu, là. Come il vostro buon moscato. Mellus Cumenti sa rosolli, mellus ancora cumenti s'acua trenti, là. 'Olia nai ca s'amori cussu no est preguedda, est su gaungiu, est su traballu e su pani. E t'andas a iscì tui, beciu scallau. Segheis imoi si nd'est scaresciu. Eh, meli e feli sunt sa memoria de is becius, però gei ddu scit issa. Ca ma ca po mi poderai nci 'oliant cuaturu ois. Candu segaiaus ous po pastixeddu là, mi pigàt totu a pinnigotus su stogumu ca circà de ddi atziai is gunneddas. Eh, ma tempus passaus. Tui ddu scis ca S'omini arretentu est mellus mascu. E sa femina? Sa femina tratenia candu si ndi scidat est unu boboi! Fait cumenti sa pisita, là, totu scarrafiat, tzunchiat, e candu fait iscuriu Sa de su mellus già tenit. Miau! Bah! Immoi gei dd'eis fata batalla. Meda meda. donna Bisodia. Sì, ma seu imbidiosa. E immoi tocat a mei a contai su contu de donna Bisodia. Ma ita ci E poi ci ddu stichit in sa cascita. Ita ci apicigat donna Bisodia? E chi ses tui chi ci ddu stichis in dogna tantu? Eh, oioia. Sì, sì. Immoi deu contu su contu de donna Bisodia e ci ddu stichis in. Certo, sì, sì. Tanto è Immoi pronta. tui scidu ti ca fui deu. Alluta est sa cascita. Sì, sì, è pronta. Donna Bisodia, sa mama 'e Santu Pedru, fiat una femina imbidiosa e tirriosa, là. Ma fiat a simbillai. Fiat imbidiosa specialmenti de Gesusu, casi ca fiat prus sardu, prus bellu, prus bonixeddu de su fillu suu Pedru. E una dì, e ita at fatu Donna Bisodia? E no iat pentzau de fai un'arrevesa a Gesusu. E ita fait? Ddi preparat unu mabi fatu e ddu cuat in su liminai sa zenna poita, pentzat issa, ah, su primu chi passat dd'aciapat su mabi fatu. Tzerriat a su fillu suu Pedru e ddu mandat a cumbidai a prandi a Gesusu. Candu Pedru, candu Pedru lompit a domu de Gesù Cristu ddi narat, Mammai t'at cumbidau a prandi, là. Candu lompit ananti 'e s'enna, ddi narat, Toca Gesù Cristu, intra. Gesù Cristu, Gesù Cristu, Gesù Cristu, at nau, Ah! Deu seu benniu po donai letzionis de umilidadi e de servìtziu, duncas brinca tui, Pedru. Tanti no ddu scidiat de Gesusu ita iat preparau donna Bisodia. Sciadau no ddu sciet nudda, intrat e nd'aciapat su mabi fatu. Tre disi cun sa gallantura, Cuatru. Tre disi cun sa gallantura. Cuatru. E donna Bisodia, donna Bisodia, sempri prus arrabiada e tirriosa, ndi preparat u'antru. E cust'orta ita fait? Ah, cust'orta ddu cuat in susu de sa stanta 'e s'enna, poita pentzat issa, ah, cust'orta su mabi fatu no podit faddiri poita Gesùs est prus artu meda de fillu miu Pedru e cust'orta ndi dd'aciapat. Torrat a tzerriai a Pedru, ddu mandat a cumbidai a prandi a Gesùs un'antr'orta. Candu lompit ananti 'e s'intrada 'e sa enna, Gesù Cristu ddi narat a Pedru, Ah, ma deu seu benniu po donai servìtziu de umilidadi e totu, duncas atua mi nd'acògiu ca ti nci portu deu aintru aici mama tua si prexat. E cust'orta, cust'orta puru Santu Pedru nd'aciapat su mabi fatu. Tre scidas at a ponni a brenti crocau in sa para, tre scidas at a ponni a brenti crocau. E in su mentris ita est sutzediu? Donna Bisodia est morta e po crupa di essi aici imbidiosa e tirriosa nci acapat a s'inferru. Ma Santu Pedru, Santu Pedru in su celu est sempri tristu, sconsolau, poita propriu issu, in mesu a totu cuddus santus bellus, teniat sa mama in s'inferru. Ah, e pregat sempri su Babbu Eternu e ddi cuntzedit chi sa mama fessit impari cun issu. Ah, eh, su Babbu Eternu si dd'at cuntzediu, a una cunditzioni dd'at nau, Pedru, mamma tua depit lassai atziai totu is animas chi nci arrannescint a dd'aferrai gunneddas cosa suas. Santu Pedru, totu praxau, andat, tzerriat u' angelu e dd'at mandau a ndi pigai sa mamma. S'angelu andat a casa e innoi est donna Bisodia? Seu 'eu, at atziau sa mamma. S'angelu si dd'aferrat e cumentzat a tirai, a tirai, a tirai. E totu s'anima si funt atacadas a sa gunnedda de donna Bisodia, là, ma issa tirriosa e imbidiosa, chi ddas at totus lassadas arrui a s'inferru. E s'angelu ita at fatu? S'angelu si lassat andai sa mama e nc'est torrada a atacai a su ferru. Santu Pedru at cumentzai a essi tristu, sconsolau. Intzandus at domandau un'atru prexeri a su Babbu Eternu. E intzeti ita dd'at domandau? Ita dd'at domandau? Cuntzedi mi chi mama mia siat nomenada a su mancus dogna dì in sa missa. Ah, e Babbu Eternu? Eh, si dd'at cuntzediu. E no at inventau oratzioni. Tzertas ca est orazione. Veramente prego assai di rado. Conosco soltanto il Padre Nostro. Propriu cussu! Su Babbu Nostru in latinu, a unu tzertu puntu narat, Pane nostru quotidianu dona vittoria. Divertente però la storia, eh? E tui dd'as allogada totu sa cascita? Si, si, totu allogada. Ah, Vorrei vedere sgutturada, posso... Posso vederle? Siccome non, non le ho mai viste, non, non le conosco e... Sono belle, sono... Poi queste campane. Questo... Poi questo stretto... Scusatemi, non si saranno rovinate, spero. Io... Oh, mi dispiace, no? Ca no, ca no, ca gei no si segant custos. Spero, insomma, che non... No, no, ca gei no si segant custos. Sa mi ddas gosaia ita cheres fai, giai ca imoi non serbint prus. Castiade su pipiu. Beh, la capisco, Zio Sidoro. Quella è, insomma, la sua memoria, sono i suoi ricordi più belli. E sicuramente quei tempi erano migliori di quelli che viviamo adesso. No, no, non devi di aici. Deus si ndi campit de connosci tempus comente cussus. Deus si ndi campit. Femina trotu travessa. Deu penso si sia podi connosci, mancai immoi in totu, dai. Ma is tempus, is tempus funt cambiaus tropu. Siete stanco, zio Sidoro? Io vado, magari... Guarda, Sezio. Ma siete stanco, vengo un altro momento. Guarda, Non Sezio. voglio... Sezio. Gei ddu sciu eo, cantu mi intendu mali. Mali, gei mi intendu mali, ma no cumenti pensas tui. Est chi non biu custa musca mi tzughiat. Magari su cristianu miu allochiau e su de mi nci ddu Su! Io, io gei dd'apu cumprendiu, su chi 'olis sciri tui. Si dd'apu cumprendiu. Prontu ses? Si. Tocca, prepara sa cascita e scrivi. Duncas, insaras scriendi ses? Si. Scrivi. Si, seu prontu. Insaras iant bogau 'e lei ca obbligada a tzedi is terras abandonadas a chini ndi teniat bisòngiu. E de terras aici, me innoi nci fiant cussas de is Delucas, là. Terras malas a traballai. E dunque erano incolte. Sa genti curriat a ddas pigai, sciadaus, funt ca ndi teniant bisòngiu, disisperaus, e naràt. Sa terra a chi dda traballat. Beh, ne avevano ben ragione. No, no, fuant mali consillaus. Sa lei est lei e depit essi arrespetada. Appunto, la legge diceva che. Ma narami piciocu, tui de cali parti ti ponis? Io cerco di essere nel giusto. Ah, parit chi ddui siast giai su giustu tui, scis totu. E insaras poita benis a domandai a mimi sa beridadi? Niente, io volevo sentire tutte le campane. Ma voi piuttosto, zio Sidoro, cosa ne pensate? Ah, 'olis intendi totu is campanas tui? Sa campana mia sonat aici là, teniant arrexoni totu amadus, arricus e poberus, nonnu tuu e is atrus. Ma tui ita ti serbit chi ti ddu neri eo? Beh, a me interessava sapere il parere di qualcuno che ne sa. Lassu parrai, fintzas a immoi no fui nemus, e immoi si dolu malis e est diventau qualcuno. Sarà meglio che chiami zia Marianica. Setzi. Setzi ca immoi depu contai sa storia de su piscicani. Piscicani? Dd'as mai intendiu? No. Est una storia moderna, moderna de sabore antigu, là. Nce ddas as sciorroliau de strollichentzas? Prontu sa cascita piciocu? Si. Abarras a ndi papai unu muconeddu cun nosu? No, no, grazie, meglio di no. Pois abarrai, a nosu gei si fait prexei, eh? Si, no, ma casomai un'altra volta, adesso proprio. Ah, e fai cumenti 'ois. Deu seu innoi, acaba allichidi su logu. Fadei fadei totu su chi 'obeis. Bai, bai, chi seus in bona cumpangia. Duncas, prontu ses? De de su mare terra firma fiat lòmpiu unu unu piscicani de cussus afaristas, ma cumprendu, là. Ah, si, si. Si crediat su prus forti, su campioni mondiali, là. Ma ddu scis tui chi po essi campioni mondiali bisongiat arrennesci a bendi sa cosa chi prus pagu serbit a is prus pagu ndi tenint abisongiu? Ddi narat una murena biendiddu palleri palleri po ndi ddi fai cabai s'atza, là. Su piscicani si ponit a pentzai, Sa cosa chi prus pagu serbit a chini prus pagu ndi tenit abisòngiu. Insolèntzia in tzertas ddas abrìghere. No, e cosa s'inventa? Nd'apròliat a is istàinis de is partis nostras e si ponit a bendi una màschera antigas. Ah, una màschera antigas. E de cussas chi si usant in sa primu guerra mondiali, là. Una lissa chi fut passendu po in su stàini e sa lissa dd'at rispustu, Ma nosus campaus giai beni, ita ndi fadeus de sa màschera antigas? E insaras at provau cun u'antra, ma no nci fut arrenèsciu, e cun u'antra, u'antra ancora, no iat fatu, no iat cumpriu s'afari. Insaras scis ita pentzat su piscicani industriali? Ita pentzat? Insaras. Ddi fait atrolliai avogadeddus e passapes e ddus mandat a sa Regioni a domandai dinai e contributus, là, e a pustis unu mesi cumentzat a fabbricai unu stabilimentu mannu cumenti una tzitadi, longu propriu in su stagnu, e de inguni cumentzat a ndi bessì is porcherias prus lègias, acua bruta, ludu, Dogna arratza 'e mali e tanti chi lissas non ndi podiant prus e t'arregordas cussa lissa chi no iat bòfiu comporai cussa maschera antigas? Eh, propriu cussa, est andada a circai su su piscicani a ddi domandai si ddi bendiat sa maschera antigas. Su piscicani? E su piscicani dd'at nau, no, propriu cussa no dda tengu, ndi tengu de noas, là, si 'olis Ma sigumenti sa lissa de dinai non ndi teniat, su piscicani dd'at nau, Ah, po custu s'arrangiaus, benis in fàbrica, traballas e cun su dinai chi ti coberas ti comporas totu is màscheras chi bolis. E aici iat fatu sa lissa, e aici totu is atras, e is atras ancora, totu lissas de cussu stàini. E insaras scis ita s'imbentat su piscicani? Eh? Totu longu su stagnu ponit cartellonis mannus totu coloraus, totu cun lissas totu coloradas, totus cun sa maschera antigas. Prendis? Una bella dì una lissa de un'atru stagnu andat a agatai is parentis lissas de cuddu stàini. E passendi po bia, totus lissas chi biiant custa lissa stràngia ddi tzerriànt, Ita bregùngia, una lissa sentza màschera antigas! E totu is lissixeddas piticheddeddas birbantis chi ddi poniant Mina Perra ddi poniant sa cantzoni, Ita bregùngia sa lissa, innoi sentza màschera nc'est Sceti issa e cumprendi, fintzas a candu sciadada si depit comporai sa maschera antigas po bregungia e poi poita no no ndi podiat prus, ddi teniat bisongiu, là, cumprendi? Sa dì chi depiat torrai a biri a su stàini suu, at domandau a is parentis, ma it'est custa moda de custa maschera? Ma nisciunus dd'at iscìpiu arrespundiri. Su giudici. E insaras si fuant totus postus di acordu e fiant andaus a scì ita fiat custa moda de sa maschera, fuant andadas in sa fàbrica, ca nisciunus iat cumprendiu nudda, biiant butonis, fìbias, arrogus de gomma, birdis, e insaras si fuant rivòlgias a su piscicani. Intzertas ita dd'at arrespustu su piscicani industriali? Ita dd'at arrespustu? Innoi si fàbricant màscheras, màscheras antigas po sa saludi bostra, eccu su ita dd'iat arrespustu su piscicani. Bella custa storia. Sembra vera. Ma da chi l'avete sentita? Da chi est su sèriu 'e sa vida. Si, ma da come l'avete raccontata. Ma ita ti crediast, picioccu, ca innoi scieus sceti is contus de donna Bisòngiu? Eh? Ndi funt sussedias de cosas de candu tui Tui e totu is atrus si nci seis andaus, eh? Ndi funt sussedias de cosas, no? Ah, ses andendu? No, no est fuendusicci po arrangiai is cosas, cumenti at fatu cancun'atru chi si nd'est andau e no est torrau prus. Innantis seis schinitzosus, afateriaus, no eis sciri cumprendi agora si nci fueis, nci nd'est cosa de ghetai, de ghetai in sa cascita de sa memoria. Ma immoi, immoi non nc'est prus tempus. Ma, Non nci nd'est zio prus Sidoro, tempus. no, non può. Tzia Lassami Maria Nica, andai. tzia Maria Nica. Sidoro, a innui 'olis andai? Non può. Abarra sètziu, tranquillu. Non nd'at bisòngiu, nci bolis. A innui Lassai. 'olis andai, omini santu? Sciu deu, sciu deu. Ddu bisi cussu chi mi dasta sa Sofia? Chi? Quale? Cussu chi est apacau in su comò. Ah, questo. Questo ritratto. Ma chi è? Cussu est unu chi si nd'est andau e torrau prus. Est andau a fai s'emigranti in Germania. Unu babbu ddus spesat is fillus, ddus fait mannus. Agoa issus candu no ddis cumbenit abandonant becius, domus e si nci fuint. No frastimist su sanguini tuu etotu, Sidoro Manis. Fillu tuu candu est potziu est torrau. Tenit traballu de sighiri, tenit familia, tres fillas e sa matuchedda est acanta a si coiai. Si coiai. Cumenti si coiat sa gioventudi di oi, bivit e crocat impari po tant'annus. E po sa cosa si depit si coiai. Siddiu Sidoro Manis, ca no ses narendu nudda, ses lingua longa. Lingua longa, Maria Nica, deu seu lingua longa, eccu su risultau, capito? A pasci boxi dd'apu ai mandau deu cussu fillu, a pasci boxi! A is montis de su Cerrei. Ant bociu is terras ddas ant pigadas a marolla e agoa ddas ant abandonadas po andai a traballai in fàbrica a ingrassai is piscicais. A pasci boxi dd'apu ai mandau a tempus e a logu Maria Nica. Ses frastimendu, Sidoru Manis. Cittu. Ma no t'est abastau, ti ses iscallau tui cun bois e terras allenas. T'arrabias po cosa de nudda, tui. Deu m'arrabiu, m'arrabiu po cosa de nudda. Maria Nica! Maria Nica! It'est chi 'olis, omini santu? Portami is cratzonis. Bitimi is cratzonis. Ma ite ndi fais de is cratzonis immoi? Picioccu, narasiddu tui, narasiddu tui, poita un'omini si ponit is cratzonis? Abarra sètziu, Sidoro, ti fais dannu. Lassami andai, ddu sciu deu. Depis abarrai frimu, depis abarrai sètziu, Sidoru. Lassami andai. Tzia Maria Nica ha ragione, dovete stare seduto. Tui ses frassu. Credi chi no t'apu cumprendiu de candu ndi ses brintau cun cussa pressa chi mi castiat e est aspetendi-mì in silentziu. T'apu cumprendiu. Cuntentu ses? Lassami! Lassami stai! Marianica! Marianica! Antonicu! Fideli! Andriau! Mancu u Bruniaxu sta pagau mi dormu arrecioni. Bitei sa provenda, po is bois depeus andai a monti, ma ca mi dici su soli. Poita no allonghiedazis? Nemus narat is oratzionis. Innoi nc'est su votu. Ah, fadei aproliai is atitadoras. Su motu andat atitau. Su motu ses tui si dd'arromantis. A sa santa gloria tenei passienzia in is cosas chi cumandeus. A sa santa gloria. Santu Isidoro, Santu Isidoro passai cant'annus s'apu fatu festa, agiudami tui. Su carru! Lompiu su carru! Su carru! Abetai! No, non nc'est prus logu po mei. No, no si fait prus festa. Seu benendu! Abetai! Ma ch'est ora? Ma chi la di? Aia, aia, iu! Isabella. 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 Intendiu dd'apu su carru. A chie at essi tocau? Cosa, cosa si as iscìpiu umìlia de cancunu? Pisabella? Pisabella? Non nc'est. Non nc'est in s'aposentu 'e crocai. Càmara bona, nemmancu, nemmancu s'arrastu. E emus at essi stichiu custu regnu. Is gennas funt serradas de ladu 'e intru e non nci podit essi stupada. Gei est lancia e madia che unu fusti, ma non si nci at essi mancu bessia de su stampu 'e sa crai. E cosa? Poita no stau solu. Sidoro. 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 Ehi! Abarra! Ita fai currendi avatu 'e cussu carru? Ah! Ses andendu a s'atobiu? E ita 'olit nai? Abarra pagu pagu ca t'at a noxi puru currendi aici. Beni, stentadi pagu pagu cun mimmi, ti depu nai cosa pretzisa. Beni. Setzi. Beni, ddu scisi, seu circhendi a Pisabella no dda potzu agatai, dd'apu circada in dogna logu, in dogna parti, est cumenti chi siat sparessia, cumenti chi ci dd'apat inguta sa terra, là, sparessia, e tui gei ddu scisi, non si seus mai lassaus, eh, propriu, propriu cumenti, cumenti cudda dì, sa primu dì, candu dd'ia bia sa primu 'orta. T'arregordas? Fut unu belliceddu de istadi e deu fui torrendu de su satu. Candu biu di atesu a Pisabella cun sa màniga a s'anca potendu àcua a su satu a su babbu castiadori. Apena dd'apu bia Su coru pariat pariat mi ndi 'olessi sartai de buca, apu nau, Balla, cust'orta cust'orta dda frimu e ddi fatzu sa domanda e ddi fui pentzendi totu cussu chi depia nai candu mi dd'apu bia parada ananti. Issa m'at castiau cun cussus ogus bellus bellus e deu puru insaras apu pigau su coràgiu totu su chi tenia e dd'apu nau adiosu. Apu timiu, tui ddu scisi, est tempus nostus. Deu podia cumprumiti puru. Insaras si si cumprendiaus su propriu, bastat u'oghiada, unu fueddu e unu frori po si cannosci a pari, no est cumenti immoi, si coiant ananti 'e si coiai. Mai, mai lassaus, mancu candu, mancu candu si bisaiaus, là. Po ti ddu spiegai, una noti Isabella at nau, Alla Bachis, gei ia bolli andai a sa festa Santa Reparada. Deu apu nau, Isabella, nosu andaus a sa festa Santa Reparada, tui gei ddu scisi, su fogu si no si ddus bogat sonendusiddu is disigius, ita chi potzu fai. Diaici dd'apu nau, Bai, bai Isabella crocadì ca gei si gei s'agataus in su sonnu a sa festa Santa Reparada. E aici eus fatu, issa est andada a si crocai. No eus fatu in tempus mancu a ci cabai in sonnu, si seus agataus in pratza 'e cresi, aspetendi chi essit passau cancu cancu carru, cancu cancu postali, là, ma fuaus tant'ora inguni, non passaiat ni carrus e ni postalis, e Pisabella sciadada fut fadiada, iat nau, toca Bachis, si nci torraus a domu. E Isabella si nci torraus a domu. I aici fuaus torrendusinci a domu, fuaus acanta 'e lompi candu intendu unu stragazzu. Mi furriu e biu e biu apatau in crabetura u' pilloni mannu mannu. Ddu castiu mellus e no fut u' aeropranu, u' aeropranu de cussus chi bolant, là S'at castiau cun is ogus sprapaddaus, at abertu sa 'uca e s'at nau, Si mi donais talla, si nci portu deu a sa festa. Oh! Ma eo e Isabella no s'at fatu mancu berus, seus andaus a domu, in dom'e palla, eus pigau un'arratz'e palla manna manna e po si dda porri E nos est furriau u' cuaddu, u' cuaddu biancu, biancu luxentu che su sprigu, tantas dd'apai disigiau cussu cuaddu. Bai, Pisabella, toca, senza croppas. Seus sètzius, ddu tocu de is fronis e su cuaddu cumentzat a si pesai a bobai, e a bobai, sempri prus in artu, in mesu 'e nois, E biiaus totu cussa genti cumenti a fromighedda machiada chi mandendu fogu e prumiu, e Pisabella ddis naràt, Ah balla, cust'orta nosu arribaus primu i 'osatrus arribais a co'. Ma sigumenti tui gei ddu scis, a su coru non ddi andat mai beni una Fuaus acanta 'e lompi a s'intrada 'e sa 'idda, là inguni s'apresentat unu frumini nieddu che sa pisci, su cuaddu at timiu, si ndi pesat a marradas e si nci at iscabiossau a conca bascia su spermu scuriosu cumenti sa 'ucca 'e su diaulu. Pisabella at timiu, ghetat u' tzerriu, dda aferrat a chitzu e inguni si ndi seus scidaus. At nau Isabella, sa lastima, fuaus acanta de lompi. Eh, dd'apu nau, bah, at essi po u'atera 'orta, Isabella, oi naida. Si no, andau, andau nci ses. Eh, nci nd'at a interessi. Podiast aspetai pagu pagu. S'est fatu marixeddu, giustìtzia, ca ddu intendu fintzas a s'enna 'e s'anima. Totu custu scuriu innoi. Scurieddu est. E totu custa genti innoi. Chi cialu animas. Ma ite est sussediu? No, Genesiu, Genesiu, ite est sussediu? Ah? Funt tochendu a custas partis? Ite? Passendu su carru. Insaras est arribbada s'ora po mi morri. Apu cumpresu. Ma fatza Deus si dd'at a ponni de maus suas. Seu beni e in maus suas apu a torrai. Aici at oi Deus. Ma su soli nascit e su soli morit. Passant is ominis e spaciant is cosas. Genias chi andant e genias. Chi benit aspetendi s'atori in is arrastus chi no cancellit ne tempus ne morti. Isabella. Isabella. Ses torrada? Ita bella chi ses, cun su costume goi. Ses benida po mi ndi pigai? Fui aspetendudì. Su fogu, sa luxi, si ndi sunt studadas. No est abarradu prus nudda. Sceti is arrastus. Beh, andaus impari cun su carru. Beh, beh, andaus. Isabella, si torraus a coniai.